taltiai norona jasle tama satai tinio jugali phemani face rok onek kisu problem hoi thamani Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, norokle bahai ma tongkha tabo tini 10 dino hake norok comment box ro sadi hake guys norok an channel ko talan ke norok subscribe khaina di joton chale video update manan hinke all notification on khlai di ya rogo skang rogo norok Dugar Puja bahai katai kha obona norok sake belaina chanai comment box do bo jaga thangka hake obono kobang sadi norok sani musuka hake next vlog norok ni bagai ang tinani bagai tebo saitung nai hake norok naitong di vlog no soya Kare guys belaino set ang bahai hike norok saimano tamani bagai borok set ong norok no saya tebo bukha tongo saimangala guys norok support khalai di please noroni help mangkha hingke ang tebo ani set rok joto komi nai hi asa khlaio norona help khlai di onek rat saimiya nor support khlai di only support khlai toni please norona request khayo so guys noro nai toni ani vlog channel no noro visit khlai di ake ang next tebo vlog video tip henani saitui tongo kaham ke improve khlaioi ake norok jasle ana support khlai di noroni support mangkha hingke ang norno bai joto entertain bu khlai phunungnai norno ke norok jasle support khlai di friendjong ang jasle support maiya sini Tripura saroni tabo oboni bagai ang obano ngoi tongo norok help khlai di ang tebo camera katal tiai norno jasle vlog kaham ke shoot khlai jate video quality kaham ke norno phunane bai ang site to norok support khlai di friends hom hake tama satai tinio ke 10 din kobang saltung khamia ke watwi simi watwi wago se buri rok jugali phemani face rok onek kisu problem hoi thamani tamahi scooty bike doni je obo tamahi mirot tongnai orogo nayo obo hai sajayo hake obo karon kitama borok makeup khlaimani bagai hake watwi borok salabai buri malanane phemani se borok malai meya hai nogoma thmaika one bukha dukho rok lakhana asa khlayo norone bukha onek dukho rok lalai jak onek kisu malai leyang mane bagai ang saimano hake kono dukho taladi tebu next tebu tongnai norok ang support khlai di next norok tebu malai manai ang norno sao bukha tabai di ke tamo satai norok tini 10 dino kaham ke miao ma berek gia jaga go basai tomani bagai tini norok mikhan sawai norok kaham ki sai thudi nogo tini salsa hake tebu tamo sanai next baro tebu Lakshmi Puja tongo Lakshmi Puja abo kenaro abona din katai di kaham ke hake norok kaham ke norok toni sakham ke kono problem no ongya teke hake friends norok an channel norok subscribe khaina di tini ke satung kobang manai norok friends hake mia ke watwi simi borong no chakwlwi sikla no malai nani roya obo hai watwi no black na silka tamang ke ang mama wan nasilya kwbangma borok nasija khana watwi wamani bagai tini ke sal kwbang tungui sinai di nokhasi poiskar ake obo hai nokha poiskar ke mia ke satungse gurui watwi borok no malai riya friendsong mia ke watwi simi se kwbangma waoi ai watwi obo kwbang ongkha ke borok kwbang berek maiya one bukha rok saya ongkhana tini ke satungse kwbangma tama ongkha saimiya borok ma simalai ma dia o Dugar Puja go thamarok
haike tama sanai one bukha rok kosto mangkhana obani bagai bukha kosto taladi buskang lokhi puja tongoba lakshmi puja worship haike o dinano o salano rok anando enjoy khlai manai friend chong bukha ta baidi haike o dinano berek chalai di saphana kubang ta sadi o rok phiak nai obani bagai kisa kom khaisa di 3-10 dinobo saphana niyom khaisa di control larogai obar chakhai hinke problem nongai manai ke friend chong asurong nai ani video tinni jotona hambai